natin kami gulpe? O gulpe? Ha? Gulpe natin? Ha? Ano? Gulpe natin ha? Ha? Gusto mo? Gulpe natin no? Gulpe, mami, no? Gulpe natin. Ha? Gulpe natin, tara. Uys, tara. Tara na. Oh. Binibidyoan ka, anak. Binibidyoan kami mo. Gulpe kita, gulpe. May mo na, gulpe kita. Gulpe, gulpe. Gulpe mami, no? Ay, gulpe natin. Sige na, gulpe natin, tara. Sige. Sige na. Oh no, tara, gulpe natin, gulpe. Gulpe natin? Ha? Oo, gulpe. Gulpe natin? Ha? Tara, gulpe natin. Oo. Paglaki mo, gulpe natin, dalawa tayo. Bugbog natin. Ha? Bugbogin natin na. Pero dalawa tayo mabubugbog, no? Gulpe natin, mami, no? Tuwan-tuwa ka na pag-gulpe yung mami. No? Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa siya, no? Tatay mo gugulpihin natin, no? No? Sabi mo, no, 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 no. No, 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 no. Sabi mo, kami dalawa ni Daddy ang manggugulpe. Yay! Oh. Sumasuntok? May mas sumasuntok? Suntok, no? No? Ano, tok, no?